Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, мында пір текст мин пас салған полғам, ам аны чарыт пирерге сағынчам. Нимедір анда, мин аны сығар салған полғам ВКонтакте ӧмезер алдыра. Пу кибеліс адалча «Сапҷылар». Азына тоорысынаң пас салғам: текст для самых-самых-самых продвинутых в хакасском языке. Текст сложный, но с очень важными смысловыми нагрузками. Орыснаң пас салғам мындағ сӧстер. Сапҷылар араласчызының сомы мында, я, Кучена Чарых Сайын, Анна Бурнакова паза Сергей Чарков. Анаң ӱндезіглер. Алена Амзаракова ол араласхан полған пастағы ӧмезінде сапҷының, я, Мерген Доможаков, ну, пасчалар. Сидік пілдірче. Текст, ну, та сидік, я. Мерген пасча: пілген ме, піл полбадым, я. Ам чоохтап пирерге сағынчам, нимедір мында сапҷылар. Пурнада сапҷылар. Кемнер олар сапҷы? Сапҷы пурунғы тӱрк тілінең орыс тіліне тілбестезе, ол пророки теен сӧс. Ухаанҷылар тирге чарир пӱӱнгі хакас тілінде. Че мин адап салғам сапҷылар, ол ӧменің ады полған, я, сапҷылар ӧменің ады, анда даа аның устаан полған Кучена Чарых Сайын. Мына, я, сапҷылар, оларның кӧглер чыындылары сыхлап парған полғаннар. Мына олар, амды мин хығырчам, сапҷылар. Пілче чох килгеннер, хайди, ниме, хайын хайалап, хыйтла хыйыннаң солдырыбысханнар хуяхтарны. Хан тигір кӧстеп, кӱстеп сайбахтығны. Кӧрді хай ол, чылтыстар чарин харбынып артханнар чатханға сарын. Ах Чарых Сайын хахтыбысханнар. Амды хатабохтаң ах пӱӱрнің тайи алып нымаанаң тулғал тур, тайып. Хан тигірнің чааны сулғал тур, пайып, кӧглернің изерізіне хубулып, хайа чоназынҷа саңналы сыңнал тур, эй. Кӧрдек син оларны, чатханын хаап, пірсізі узанча салааларын чуунып. Хан тигір тӧстеріне тирин чазапча, хан тигір кӱстерінең изіп сағыланча. Ікінҷізі исінче ис суунаң арығ. Тӧртӧві халахтанча хыйлығ хайлаанға. Хайда-да тимненче хыстаң алтын арығ. Хуяғын пир саларға тіп, тағлар азынаң тыыпча ӱннендірілчеткен хай хосто. Кили пирді тигірдең илбектіг оңно. Пічиинең чазыт хыңнаң тур тағ ээзі, читіріп хайын, сундырып хағ чизін. Ӱзінҷізі изін сындырып мисті, хан тигір харахсыны ағылын тыытча. Пірдең арт хозымы сынасты чоғыл тіп, улуғ пӱдірчедір кибелліг ле чолын. Тадарған адалығбын, посча хоғын, уятпин астығдаң китібин сӧс оғын, ызылатча пічиинҷе ӱнеглес тызын. Кидеркі чоннарнаң харбыны артин, ол ямб тапча чоох чардыхтары пайын. Сапҷылар полҷаң, тидір харасхы тайы. Ах Чарыхтың сайын чӱктеніп, хайын ӱс оол полған, кирі иреннер пари. Тигір соонҷа, кӱн чари сарин, сапҷы теен пурунғының хызын тап, чатхан хылығ чанын сӧстер поғын хап, мӧгеннің холларынҷа холапча хайы. Сын азынаң силче чоннарға пайы. Мына мындағ кибеліс. Че кӧр кӧреелер. Пілче чох килгеннер, пілче чох килгеннер. Ну, пілістіг, я, непонятные пришли, орыстап чоохтаза, хайди, как пришли, ниме, зачем пришли, я, пілче чох килгеннер. Хайын хайлап, хыйтла хыйыннаң солдырыбысханнар хуяхтарны. Мында пасталча ойын, я. Хайын хайлап, ну, хайын хайлап, пілістіг, я. килгеннер сапчылар, олар уже хайлапчалар, сарынза, хайнаң хайлапчалар, я, хайын хайлап, сарыннарын хайнаң хайлап, я, хытла хыйыннаң, хыйын ниме тір ол? Хыйын от пар тіпчелер, я, паза хыйын, мындағ хыйын чил тіпчелер, ну, мындағ хайдағ-да изі чох нименің, я. Хытла хыйыннаң, хытла хамҷы полча. Ташлыда сапчатса, я, хытла хыйыннаң. Хайын хайлап, хытла хыйыннаң солдырыбысханнар хуйахтарны. Хайди хуйахтарны солдырыбызарға чарир? Хуйахтар нимедір ол? Кізі худын, кізі идінде піди пиктепчеткен ниме, я, арачылапчатхан ниме, хуйах. Я, солдырыбысханнар хуйахтарны. Хайдағ-да хуйахтар полғаннар, я, илбек хуйахтар, олар тутчатханнар хайдағ-да нимені, я. Мында хайын хайлап, пу сапчылар килгеннер, хытла хыйыннаң, я, солдырыбысханнар хуйахтарны, хуйахтар, полғаннар хуйахтар, таң хуйахтары халбаан хайди-да, я. Пірдее кӱстері чох полып парған ол хуйахтарның. Хайди солдырыбысханнар хуйахтарны. Хан тигір кӧстеп. Кӱстеп. Кӧріңер, хан тигір кӧстеп, я. Кӱстеп, заставляя, орыстап чоохтаза, сайбахтығны. Ну, кӱстеп сайбахтығны, мында ниме теен сайбах, хаҷан кізінің изі чааны толдыра полбаза, ол сайбах сағыстығ, сайбах оңдайлығ, я. Сайбах хылыхтығ, хуйахтар сайбал парғаннар, я. Кӱстеп сайбахтығны, ам тигір кӧстеп, ол сайбахтығларны кӱстепче хайди. Кӧрді хай ол. Чылтыстар чарин харбынып артханнар чатханға сарын. Кӧрді хай ол. Чылтыстар чарин, чылтыстар мында улуғ таңманың пазылығ, я. Ну, пілістер, я, чылтыстар чарығын, я, харбынып, андар кӧстеп, ол хан тигір кӧстеен кізілер, я, сапчылар, я, ухаанҷылар, пророктар, харбынып артханнар, я. Чылтыстар чарин харбапчалар, артчалар чатханға сарын. Чатханға сарын артчалар, сарнапчалар чатхан пастыра. Ах чарых сайын хахтабысханнар. Сай ниме теені, сай полчатхан, я. Хан тигірдің сайы пар ох ноза, я. Сайын хахтабысханнар, чахсызы нимес, а хайди-да изі чох хырин, я, хахтабысханнар. Ах чарыхтың сайын хахтабысханнар. Алғаннар ах чарых хайди-да анда. Таң читіре ах чарых полбаан, таң хайдағ ниме, я. Алғаннар аны хахтабысханнар, ол ах чарыхты. Прай хылиин алып, я. Килгеннер сарын сарнап хахтапчалар ах чарыхтың оңдайын. Амды хатабохтаң ах пӱӱрнің тайии алып нымаанаң толғал тур. Ах пӱӱр нимедір ол, ол мындағ, орыстап чоохтаза, одинокий волк, я. Одинокий волк, белый волк, я. Ну, одинокий волк ол чалғыс пӱӱр, ах пӱӱр ол ӱрнің аразында полза даа, ол пасха кӧрче, я. Пасхалары кӧрінмеер анда, амды ах пӱӱр. Амды хатабохтаң ах пӱӱрнің тайии, тай нимедір ол тайыпчатханы. Ол пілбес нименең чоохтазып, анынаң хада налысчатханы, я, пілізерге кӱстенчеткені, кізі хан тигірге тайыпча. Я, ноға хан тигірге тайыпча? Пілізерге кӱстенче хан тигірдің чозахтарының, законнарының, я, суранча хан тигірнің. Амды пазох ах пӱӱрнің тайии алып нымаанаң толғал тур, кӧріңер, алып нымағынаң толғалча. Ол тайыпча алып нымахтаң, я, чоохтапча, чонға ниме итче. Тайып, тайын оңдайына, я. Тайып, ол аны. Ах пӱӱрнің тайии алып нымаанаң толғал тур, тайып. Ну, тайып иртіріпчезі. Хан тигірнің чааны солғал тур. Тайып, ам ікі, мында нимезі тайылча. Хан тигірнің чааны солғал тур, пайып. Хан тигірнің чааны пар, душа, небо, тӱңгірек, вселенная, космос тирге чарир, я. Солғалча пу сарыннарға, чатхан хылына солғалча ол, пайып, обогащаясь, орыстап чоохтаза, я. Кӧглернің изерізіне хубулып, сарыннар изерізіне парып, я, сар изерізінең сарналып, я, хан тигір чааны иди солғалча пу сапчыларның хылығы хоостыра. Хайа чон азынҷа саңналы сыңнал тур, эй. Сапчылар хайлапчалар, и хайа чон азынҷа кізілер сарнаанының саңналы сыңнал тур, саңналы, я, яңылынмалы хайди-да иди арах. Кӧрдек син оларны. Посмотри-ка ты на них. Чатханын хаап, пірсі узанча салааларын чуунып. Чатханын хаап, ам кӧріңер, сапчыларның, я, пастағы сапчызы. Узанча, устығ кізі, я, салааларын чуунып. Хайди-да, я, кірліг салааларынаң нимес. Хан тигір тӧстеріне тирин чазапча. Хан тигір тӧстеріне. Чатхан салчатхан кізі хаҷан даа хан тигір тӧстіг. Я. Тирин чазапча. Хан тигір тӧстеріне. Ол тӧстернең хада чоохтасчалар зе. Хан тигір кӱстерінең изіп сағланча, хан тигір кӱстерінең алча. Ағаа пайыпча, я, ол тирин итчеткен кізі чізе. Сағланча, сағланча теені ол кӱс алынча, саа артых тее полча, я, сағланча. Ікінҷізі исче ис суғнаң арығ. Ис суғ пілче полар пістің чон Асхыс аймағында, Асхыс районында андағ суғ пар, Кызлас, Сафрон, анаң, ну, ис суғ ол Первомай тіпчеткен, Есина тіпчелер, анаң Сесть аалларынзар кіріп, анда ол Таштып суға кіріп парча, ис суғ андар хозылча. Мына ікінҷізі исче ис суғнаң арығ. Анаң пу скобкаларда тӧртібі халыхтанча хыйлығ хайланға. Ноға-да мында хыйлығ сығыс килген, я. Халыхтанча, ну, пу изі чохтанча, хайди-да хара пасхаланча, я. Ну, ниме зе полҷаң, пу хайдағ ниме полча, тӧртібі халыхтанча. Нимедір ол тӧртібі? Ол ис суғ хазында турчатхан тағ тӧртібі. Тӧрт хырлығ, я, тӧрт тібі теен, я. Тӧрт халыхтанча, хыйлығ хайланға. Ниме ол халыхтанча, та изі чохтанча? Хыйлығ хайлапча. Хыйлығ нимедір ол? Ол атыстығ ниме, я. Мылтыхтарнаң атчалар, хыйлығ хайланға. Мылтых хайлап пастапча, я. Хайдағ-да ӱдірістіг ниме, я. Халыхтанча тӧртібі. Ам кӧріңер, ікінҷізі исче ис суғнаң арығ, тӧртібі халыхтанча хыйлығ хайланға. Хыйлығ хайлапчатханы полар чізе анда. Хайдағ-да тӱмненче хыстаң Алтын Арығ. Алтын Арығны кӧбізі пілче, ол мындағ тағ пазында, хыр пазында хуяғын алынған, я, хыс алып. Хуяғын пир саларға тіп, вот, хайдағ-да тӱмненче хыстаң, хыстаң, кӧріңер, хыстаң, ипчідең нимес. Хыстаң Алтын Арығ. Хуяғын пир саларға тіп, тағлар азынаң тыыпча ӱннендірілчеткен хай хосто. Хосто ол, ну, пӱӱнгі сӧстең ракета тирге чарир, мындағ хандыра мурсымнығ, оңдайлығ, чӱрістіг, та оттығ ниме, я, хай хосто. Хай от чіли табырах чӱрістіг чӧрче, я. Тыыпча. Кӧріңер, пазох ікінҷізі исче ис суғнаң арығ. Кӱс алынча, я. Хайдағ-да тимненче хыстаң Алтын Арығ, хайдағ-да Алтын Арығ тимненче пу исчеткен кізіге хуяғын пир саларға тіп, тағлар азынаң, нимедір ол тағлар азы, ол тағ ээзі, я, анда тағ хуяхтары, я, тыыпча ӱннендірілчеткен хай хосто. Киле пирді тигірдең илбектіг оңно. Оңно сӧс пістің словарьда чоғыл неке. Нимедір ол оңно, оңнағ нимес, я, оң нимеліг, я, оңно. Пу орыстап чоохтаза истина теен ниме. Истина. Хан тигірдең илбектіг оңно. Истинаның хуяғы, ээзі тирге чарир, я. Киле пирді тигірдең илбектіг оңно. Килді, сын піліс килді. Хайди? Пічиинең чазыт хыңнаң тур тағ ээзі. Чазыт пічиинең. А нимедір ол чазыт пічік? Пічік, я. Піс пілчебіс олаңай пічікті, я. Тас пічіктерін пілчебіс. А тағ ээзі чазыт пічиинең хыңнанча. Читіріп хайын, сундырып хағ чиизін. Хағ, хағ, я, хағ полығ ниме, я, хағ чиизін читіріп хыңнанча. Ну, пілістіг, пу ис суғны исчеткен илбек кізі сабҷа, я, Алтын Арығдаң хуях алынып, я, позының хай хостозын тытча. Илбек оңно оңдайнаң, истинанаң орыстап чоохтаза. Ағаа тағ ээзі полысча, хайын читіріп, я, хағ чиизін читірче ол ікінҷі сабҷызына. Ам ӱзінҷізі. Ӱзінҷізі изін сындырып мисті. Изін, ну, кізінің хылығы пирілче, кізінің сығара кізі ӧсче, кізі хайдағ-да піліністер, оңнағлардаң, я, воспитание тіпчелер, я. Ол аны сындырча ол прай нимелерні. Алынған нимелерні. Ӱзінҷізі изін сындырып мисті. Хан тигір харахсына, кӧріңер, хан тигір харахсына ағылын тытча. Ағыл ниме теені, ол разум. Ағыл ынтытча, укрепляет разум. Хан тигір харахсына, оглядываясь или вглядываясь во вселенную, орыстап чоохтаза. Пірдеңер хайди ол аны тытча, позының ағылын чізе, изін сындырып мисті. Пірдең артых хозымы сынасты чоғыл тіп. Ниме теені пірдең артых хозымы сынасты чоғыл? Сынас, глаз истины, орыстап чоохтаза. Сынас. Пірдең артых хозымы сынасты чоғыл. Орыстап чоохтаза, истина всегда одна. Я, аның ол ікі оңнығ нимес, ӱс оңнығ нимес, я, пір ле оңнығ ниме. Пір ле таңмалығ. Ну, кӧзідімге алза, компьютер тізе, кізі пілістіг, я, ол пір ле таңмалығ ниме, компьютер ол компьютер, ол машина нимес, ол ручка нимес, я, чиҷең ниме нимес, ол компьютер. Пір ле таңмалығ. И кізі хаҷан пілісті сӧрчетсе, ол пір ле таңманаң аны таңмалапча. Ікі таңманаң таңмалап салза, я, пір сӧстің кистінде ікі, ӱс, тӧртер, пизер таңма полза, пілісті пілче чоғыл, кізі піл полбас аны. Аннаңар сынасты, сынас истина, я, хаҷан даа пірліг ниме. Пірдең артых хозымы сынасты чоғыл. Вот. Улуғ пӱдірчедір кибеліглі чолын, я. Улуғ пӱдірчедір кибеліглі. Кибеліглі, я. Кибелістіг ол чолын пӱдірче. Ӱзінҷі сапчызы, я. Ам пазох ӱзінҷізі изін сындырып мисті позының хылығын, я, мисті хатап, ниме тіп, я, тоғындыртып, хан тигір харахсына ағылын тытча. Я. Хайди пірдең артых хозымы сынасты чоғыл тіп. Пу пророчество. Орыстап чоохтаза, я. Кізілер кӧбізі ағаа киртінминчелер, алай пілбинчелер, алай пос сағыстарын чоохтанарлар, а пу тіпче сынасты пірдең артых ниме чоғыл. Артых тее сағынмаңар даа. Ам кибеліглі чолын хайди пӱдірче? Тадарған адалығбын. Мына пу пророктың ады Тадарған. Пос чах оғын, уятпин астығдаң, киттебин сӧс оғын. Я, ну, пос чах оғын ниме теені? Орыстап чоохтаза, испражняется. Хайди, уятпин астығдаң, астығ ниме теені? Ол кізі астығ ниме. Хыйға кізі хаҷан даа астығ полча. Хыйғазы чох кізі ол, аны тілі чоғыл, сӧзі чоғыл, позының хыйғазын чоохтап полбинча, я. Уятпин астығдаң. То есть хыйғалардаң уятпинча, киттебин сӧс оғын. И оғы сӧс кізілернің сӧзін киттенминче, оларның даа киттенминче. Ызылатча пічиинче ӱннеглі тызын. Ызылатча, ниме теені ызыладығы? Кізі хаҷан печать турғысча, таңма турғысча, ол ызылатча, ол аны піди сый полбинча, ызылатча. Пічиинче ызылатча. Ӱннеглес тызын, ӱннеглес ол хаҷан нинҷе-нинҷе ниме, хан тигірнің хуйахтарынаң чоохтасча, ол ӱннесче аннаң хада тызын, позының хылығын, я. Кидеркі чоннарның харбыны артин, хайди ол ӱннеглесче, я, ызылатча пічиинде хайди, хайдағ таңмаларнаң. Кидеркі чоннарның харбыны артин, кидеркі культураның, хыйға кізілернің артығын алынып. Ол ямб тіпче чоох чардыхтары пайын. Ямб тіпче, кибелісті пасча ямб оңдайнаң. Кӧріңер, ол ӱзінҷізі улуғ пӱдірчедір кибеліглі чолын. Кибелістер пасча. Тадарған адалығбын, я. Ол ямб тіпче чоох чардыхтары пайын. Ямбтаң пасча кибелістерні. Сапчылар полҷаң, тидір харасхы тайы. Ну, это пророки. Тіпче харасхы тайы. Харасхы тайы. Пу дефис пастыра мында. Харасхы, ол кізі харасхыда нимені кӧрбинче, хомай кӧрче. Тайы, тайыпчатхан ниме, ол уламох, я, пілдізі чох нимелер, я. Ну, иди пілдірче. Харасхы тайы, непонятная сущность, орыстап чоохтаза, сакральный или сакральный потусторонний мир, иди дее чоохтанарға чарир, я, орыснаң алза, я. Мына ол сапчылар полҷаң, тидір харасхы тайы. Ах чарыхтың сайын чӱктеніп, сайын, мында сайын, сайын, сайығын, сай оңдайын чӱктеніп, хайын, я, хайығларын, аймах пасха, я, хай полчатхан, я, ӱс оол полған кир иреннер пари. Кир парғаннар. Хан тигір соонҷа, олар парилар. Хан тигір соонҷа, кӱн чарии сарин, в сторону света, Сапчы теен пурунғының хызын тап. Я, то есть олар парирлар, кӱн чарии сарин кӧріп, я. Сапчы теен пурунғының хызын тап, пурунғының хызын тап. Пурунғыдаң килген пілісті алынып, аннаңар узарадып, я, піліп алып аны, я. Чатхан хылығ чаанын сӧстер поғын хап. Кӧріңер, сӧстер поғы хайдағ, сӧстер поғы теені значимость слов, богатство слов, я, сӧс пілізін, я. Чатхан хылығ чаанын. Олаң иди сӧс нимес, чатхан хылығ. Кир паза мындағ, пу кидеркі ухаанҷыларды алза, пророктарды, олар чатханнаң хоостыра олар чоохтабааннар, я, пілбееннер олар чатхан хылларын. Оларның кӧбізі таң ойнааннар, таң ойнабааннар пу кӧг тиріглерін ӱзе. А пулар кӧг тиріглернең пасчалар, пулар чазағ парбинчалар, пу аттығлар. Чатхан ол аттығ ниме. Ат, ну, хайди, чазағ нымах нимес, а аттығ нымах. Кӧгліг, я. Пу тиріглері чатхан хылығ чаанын сӧстер поғын хап, мӧгінің холларынҷа холап чаа хайа. Мӧгі холларынҷа, по сводам небес вечности, орыстап чоохтаза, я. Холап чаа хайа, разносится по вселенной их вселенский голос горлового пения, орыстап чоохтаза. Сыназынаң силче чоннарға пайы. И голосом истины, гласом истины, сыназынаң силче чоннарға пайы. Их богатство разносится гласом истины. Пу піди пазылых пу кибеліс. Че алғыс ползын, кем читіре искен, кем кӧрген, я. Пу кибеліс сапчылардаңар пазылған. Я. Ол андағ ӧме полған. Устаан полған Кӱчен Ай Чарых сайын. Сергей Чарков кӧг тиріглерін иткен кізі полған. Полған нимес, ам даа хазых турлар. Че, искеннерің ӱчӱн алғыс ползын, сірернең хада полған Сибдей Том.